Atalaya di e Maestro. Pa zona e trompèt awor. Tur hende ku tendele, bida eterno lo haña. Atalaya di e Maestro. Kantika tres, seis, ocho. Tres, seis, ocho. Nos tur Atalaya di Maestro, tur caminda pregona e bon nobo di Jesus. Di eterna salbashon. Atalaya dje Maestro, e trompet awor zona, i tur hende ku tendele, bida eterno lo haña. Riba seru i den monti, den tur vaye i laman, tur kaminda e evangelio awe mester prediká. Atalaya dje Maestro, e trompet awor zona, i tur hende ku tendele, bida eterno lo haña. Laga mi tene bo kanta den e mundu, den unda ku tin aflikshon. Bai ku e notisia alegre di eterna redenshon. Atalaya dje Maestro, e trompet awor zona. I tur hende ku tendele, bida eterno lo haña. Proklama na e katibu, dia ta di libertat. Tur kansa i afligido, na e Salbador riba. E trompet awor zona, i tur hende ku tendele, bida eterno lo haña. Si nos discorda ku ora tur tende ku ta bida eterno nan ta haña, nos ta bai ku tur fervor. No ta berdad? Dios bendiciona bo mente. Hallo, bon dia, bon dia tur hende. Tur kos ta bai bon den siman? Awe ta e dia ku nos ta bai repartí bukinan. Esei ta evangelio i e man drechi di evangelio ta salú. Nos tabata sa esei? Man drechi di evangelio ta salú. Awor, esaki ta represent, anto e bukinan ku nos ta parti ta bai papia over di nos mente, mentenan salú. Esaki ta representá nos mente. Promé ku nos a boutisá, e ta, nos mente ta bashí di e Spiritu Santu i e Palabra. Nos ta eens? Oké. Segun nos ta krese, nos mente ta yena. Wak kon pisá el a bira. Awor, pa un kos sigui yena, ki nos tin ku hasi? Nos tin ku hasié bashí. Nos tin ku hasié bashí pa otro drenta, ta bèrdat? Oké. Ora nos sali bai bai hasi evangelio, e ta bira bashí, e ta haña kaminda pa bolbe yena. Si nos no sali bai hiba evangelio, nos mente no tin espasio pa salú. I no tin espasio tampoko pa trese mas hende serka nos pa nos por ta bai huntu shelu. Ku e pida ilustrashon chikitu aki mi kier a gradisí tur ku a bini i duna bosan un bon biní awe den kas di Señor. Mi kier a invitá kada un ku nos por a lanta para. Nos ta bai kanta no e kantika di salú, e kantika nobo ku nos tin awor aki di salú ku e ta bisa, Mi ke biba sano i felis. Pone e palabranan promé. Mi ke biba sano i felis. Aha. Nos ta ban kant'el huntu ku un huntu ku e e e muzik ku ta su tras. Subi un tiki mas. Subi un tiki mas. Subi, subi. Muzik, muzik. E ta bisa asina aki. Mi ker entrega mi kurason na Dios. Mi ke refleha su gran amor. Ku mi aktitut i forma di biba, desea di komparti e bèrdat na mundu henter. Ta bisa mi ke biba, mi ke biba sano i felis, refleha Kristu den mi ser, manera Daniel, meskos ku Jose, mi ke honra mi Señor i mi Rey. Un sirbidor fiel, un sirbidor fiel mi kier ta. E ta bisa, Mi kier konsagrá, mi kier konsagrá mi kurpa na Señor. Mi ta gela di honra e gran Kreador. Si lo mi skucha na e bos di e Rei, di na bo Señor, bon hasi fiel sirbidor. Mi ke biba, mi ke biba, sano i felis, refleha Cristo den mi ser, manera Daniel, meskos ku Jose, mi ke honra mi Señor i mi Rei. Sirbidor fiel, un sirbidor fiel mi kier ta. Mi ke biba, mi ke biba, sano i felis, refleha Cristo den mi ser, manera Daniel, meskos ku Jose, mi ke honra mi Señor i mi Rey. Un sirbidor fiel mi kier ta. Sirbidor fiel, biba, sano i felis, refleha Cristo den mi ser. Manera Daniel, meskos ku Jose, mi ke honra mi Señor i mi Rey. Un sirbidor fiel mi kier ta. Sirbidor fiel mi kier ta. Un sirbidor fiel mi kier ta. Un sirbidor fiel mi kier ta. Amen. Laga nos keda para pa orashon. Nos amoroso Dios, Eterno Señor, nos ta alsa Bo santu nomber awe mainta. Nos ta yama Bo danki ku nos por bini den Bo presencia riba Bo dia santu, lubidando e seis dianan di trabou ku su negativismonan, Señor, i focus i enfoká nos bista riba Hesus ku ta e ser positivo, Señor, for di kual tur e bendishonnan ta bini. Danki pa mira ku nos por ta den bo kas santu, Señor, sperando mas ruman pa yega, Señor, esperando abo mes pa derama bo bendishon di bo Santu Spiritu riba nos, Señor, pa nos por sali determiná, desidido, pa bai hasi lokual abo a enkonfia nos kuné, Señor. Bendishoná kada ruman presente, bendishoná esun ku ta bai presentá bo palabra, Señor, bendishoná nos kada un ku tin ku skucha, Señor, pa nos por sali fortalesé ku ánimo i traha pa abo, Señor, miéntras nos ta spera riba bo pronto benida. Pordona nos tur nos faltanan, Señor, i kere ku nos muri pa semper durante e programa aki tambe. Nos ta pidi gracia den nomber di Cristo Jesus. Amen. Amen. Awe meinta nos ta sinta i skucha lokual Dios tin prepará pa kada di nos atraves di nos lider di Salud i Temperansia, nos ruman Irene Saluno. Ku Dios benshoná nos grandemente. Amen. Rumannan bon dia, felis sabat. Awe ta dia di énfasis riba salú di nos iglesianan Adventista. Anto awe nos lo bai kompartí e buki aki Biba ku Speransa. Promé ku nos parti e bukinan, nos lo tin un seremonèt, esei mi ta bai trese, titulá Kon Kuida Bo Mente Manera un Tesoro i Biba ku Speransa. E buki ta splika bo kon kuida bo mente. Laga nos ban skucha algu ku Ellen de White a trese. Promé mi ke kue e versíkulo Filipense kuater, ocho. E ta bisa, Rumannan por lesa huntu ku mi. E ta bisa, Finalmente, rumannan, tur loke ta berdadero, tur loke ta honrabel, tur loke ta hustu, tur loke ta puru, tur loke ta bunita, tur loke ta di bon fama, si tin algun di birtut i si tin algu digno di alabansa, laga esakinan okupá boso mente. Nos tin ku kuida e mente. Sin mente Dios no por komuniká ku nos. Nos tin ku kuida nos mente, nos ta bai sali eifó awe i kompartí esei ku komunidat, ku nan tin ku kuida nan mente. Si bo tin algu presioso, si bo tin algu di balor, kon lo bo kuid'é? Lo bo lag'é unda ku ta? Tin un hende ku ke bisa kon lo e kuida algu di balor? Lo bo lag'é pa tur hende mishi kuné, hasi kiko ta kuné? No, tòg? Bo ta ward'é bon, bo ta kuid'é, e mester ta limpi, tin bia bo ta bin wak asta sigur pa bo wak ku e t'ei. Awel, tin bia nos mente, tin bia nos ta lag'é gewoon hasi laga ken ku ta mishi kuné, laga kiko ta drenta. Anto Ellen de White ta bisa nos, Nos mente ta manera un tesoro ku mester wòrdu kuidá e mesun manera ku nos ta kuida algu ku tin balor. E mente ta e lugá kaminda nos ta tuma nos desishonnan, emoshonnan i i konekshon ku Dios ta tuma lugá. Pero hopi bia nos ta trata e mente manera algu sin balor. Ellen de White ta bisa, E mente no solamente ta e órgano di pensamentu, pero e ta e trono kaminda Kristu mes ke reina den nos bida. Ora Ellen de White a papia di e mente komo un tesoro presioso, el a bai muchu mas ayá ku simplemente kapasidat di pensa. E mente ta e sentro di kontrol di tur nos eksistensia. Ta kaminda nos ta tuma nos desisionnan i destino eterno. Ta kaminda Spiritu Santu ta deseá ta deseá di habitá pa guia nos den tur bèrdat. P'esei kuida e mente no ta un eskoho òf un luho, sino e ta un responsabilidat sagrado ku nos tin pa ku nos mes, nos famianan i ku Dios. Awor el a duna un el a duna un ehèmpel di David, kon David a kuida su mente. Mi ta kòrda den nos den nos siman di kampaña, dos siman pasá. Pastor Talleyrand a trese esaki abiertamente, kon David a kuida su mente. Anto ora pastor tabata trese, mi di, ata pastor ta trese mi parti aki, pero pastor a amplia splik'é masha masha bon mes. Anto mi a laga dis algu chikitu di e parti di mi atras, tòg mi ta bai kompartié ku rumannan. David no a permití su mente yena ku kosnan bano òf pensamentunan destruktivo. E tabata meditá riba e maravianan di Dios, komponé salmo. E tabata mantené su mente sintonisá ku shelu. P'esei, ora a yega e momento ku David mester a derotá e gigante grandi Goliat, pa hende humanamente, hende mester a, nos mester a pensa, E hòmber chikit ei, e hòmber grandi ta bash'é abou, e ta kaba kuné. Pero David, David ku a kuida su mente, Loke pa otronan tabata imposibel, pa David tabata simplemente mira e poder di Dios den akshon. David a protehá su mente di pensamentunan di temor i duda i inkredulidat. E tabata yena su mente ku e bèrdatnan di ken Dios ta. Anto Ellen de White a bisa nos awe mainta ku e mesun prinsipionan aki ta konta pa kada un di nos, pa abo i ami. Nos mente, Ellen de White a bisa nos mente ta manera un hardin ku mester wòrdu kultivá konstantemente. Bo sa ora ku bo tin un hardin ku bo lag'é pa su kuenta, ki ta pasa kuné? E ta yena yen di yerbanan malu den dje. Anto tin bia asta e yerbanan ku abo no a planta ei, bo sa kinan ta hasi? Tin bia bo ta bo no ta ni muhé. Pero net esun malu ei ku bo no ke pa krese, e ta krese bira asta mas grandi ku esnan ku abo a planta. Ta p'esei nos mester kuida e hardin, kontrolá kiko ta nanse den dje pa manera kosnan malu bini, nos ranka nan mesora. Pa ranka pensa na pensamentunan malu for di e mente, mester hinka pensamentunan ku ta honra Dios i edifiká nos karakter. Filipenses pensa na pensamentunan bon ku ta edifiká nos karakter ta e versíkulonan, e versíkulo ku nos a kaba di lesa awoi ku a bisa nos, Tur loke ta berdadero, tur loke ta honrabel, tur loke ta hustu, loke ta di bon fama, di birtut, digno di alabansa, laga eseinan okupá nos mente. Ta p'esei nos mester kontrolá kiko ta drenta nos mente, pasobra rònt di nos tin hopi kosnan malu. Nos mester kontrolá kiko nos ta wak na televishon, riba telefòn, kòmbersashonnan ku nos ta partisipá den dje. Nos tin ku kontrolá. Ellen de White a bisa nos ku nos tin ku pone un guardia na nos mente. Kiko ta nifiká esei? Simplemente kontrolá kiko nos ta laga drenta den e mente. Meskos ku e kurpa tin mester di bon kuminda pa e funshoná korektamente, E mente tambe tin mester di bon nutrishon, wòrdu nutrí ku e bèrdat di Dios, e bèrdat divino, pensamentunan noble pa nos mente por funshoná korektamente. Awe mainta nos ta bai sali. Nos ta bai sali pa kompartí nos buki Biba ku Speransa. Awe tur nos iglesianan adventista rònt Kòrsou lo sali pa impaktá Kòrsou ku nan tin ku kuida e mente i biba ku speransa. Tambe nos ta bai sali ku e pakinan di bonchi. Nos ta bai regalá e bario di Montaña e bukinan, e pakinan di di bonchi pa nan kòrda ku nos iglesia di Montaña t'ei i nos ke pa nan biba ku speransa. Den e buki aki, e buki aki ta masha bon mes, nos rumannan kòrda nos tambe tin ku les'el. Un parti ku mi a saka for di dje, el a bisa ku Organisashon Mundial di Salú nan a hasi un kalkulashon, anto nan a bisa ku mil miyon hende ta biba ku problemanan mental. Hopi hende ta bibando, hopi hende ta birando malu emoshonalmente. Den e buki di speransa aki tin solushon. Tin solushon pa henter Kòrsou, pa e bario di Montaña. Hopi bia nos ta biba den pasado òf den futuro, preokupá pa futuro. Anto nos tin ku biba den presente, e buki ta bisa. Hopi hende ta kana ku strès, rabia, den adikshon, ku kulpa, ansiedat, problemanan mental. Den e buki aki lo bo komprondé kon dil ku tur e problemanan aki i kuantu daño nan ta hasi na nos kurpa. Tin bia bo sa tin bia bo ta lanta manera bo ta lanta ku strès, doló, esaki. E parti di strès ku mi a lesa den e buki aki e ta bisa bo ku si bo tin strès bo por lanta gewoon ku un tremendo gas den bo barika. Loke ta strès ta kous'é. Bo por haña ku sera e barika. Hopi apetit, òf e ta kita bo apetit, strès ta kous'é. E ta bisa bo hopi malesa mas ku bo ta haña bo kuné sin bo sa, sin bo ta paga tinu ku ta strès ta kousa tur e kosnan. Pero den e buki bo ta haña tur e kosnan i tin solushon. Tin solushon pa yuda nos pasa over di problemanan i biba un bida sin ta amargá i biba ku speransa. Ta p'esei nos ta bai kompartí awe meinta ku e bario di Montaña, lesa nos bukinan i biba ku speransa i lesando den bukinan, lesando nos bukinan tambe nan lo komprondé ku nan tin mester di Dios pa nan tin un mente bon, un mente sano. Dios bendishoná kada un di nos grandemente. Nos ta gradisí nos ruman Irene pa e parti tan kla tresé pa nos sabe meinta. I na e momentonan aki nos ta bai kohe nos diesmo i ofrenda. Rumannan bon dia. Mi rumannan su atenshon pa nos anunsionan di awe mehinta. Nos ke partisipá ku Klupnan Menor di Aventurero i Padvinder ta kontinuá awe djasabra diestres di desèmber 2025 di sinkor pa shetor i mañan dieskuater di desèmber lo no tin Klup di Aventurero ni Padvinder. Serada di aña lo ta djadumingu dieskuater di desèmber 2025, kosto ta diesinku florin. Pago ta serka lider Gilka. Anto nos ke partisipá ku klup ta kuminsá bèk wikènt di dies pa diesun di yanüari 2025. Staf Hubenil ta deseá un felis Pasku i un felis kambio di aña 2026. Klup Liderazgo Hubenil Área Pariba ta kontinuá djamars dieseis di desèmber 2025 akinan na Iglesia di Montaña. Orario ta di kuartu pasá di shete pa kuartu pasá di nuebe di anochi. Nos ke rekordá tur nos rumannan riba kurso rápido, simpel i fásil di kushiná. Esaki lo ta dieskuater di desèmber 2025 di sinkor pa shetor na Sentro di Bario Montaña. Nos ke kòrda rumannan ku desèmber ta luna di rekolekshon. Ku ainda bo no tin bo karchi, ainda nos tin dos siman i algu pa bai. Bo por aserká Lilian Zink di forma ku bo por risibí bo karchi pa asina den e último simannan aki bo por rekolektá. Sabat di invershon. Mi rumannan ban selebrá e fruta di spiritu riba sabat 20 di desèmber 2025. Bo a bai un mia mas ku Hesus den aña 2025? Bin kompartí bo testimonio i trese bo invershon. Esaki lo tuma lugá dia 20 di desèmber akinan na Iglesia Adventista Montaña di nuebe or pa kuartu pa diesun di mehinta. Esaki tabata nos anunsionan pa awe mehinta. Danki pa rumannan su atenshon. Ma nos ta bai kanta nos kantika tema na e momentonan aki i despues nos ta bai den orashon. Laga nos lanta para, nos por lanta lanta para kariñosamente. Nos tur cantando. Mi ker entrega mi corazón na Dios. Mi ker refleha su gran amor. Ku mi actitud i forma di biba. Enseñar i comparti e berdad na mundo enter. Mi ke biba, mi ke biba, sano i felis, refleha Cristo den mi ser. Manera Daniel, meskos ku José, mi ke honra mi Señor i mi Rey. Sirbidor fiel, un sirbidor fiel mi kier ta. Nos tur, mi kier konsagrá, mi kier konsagrá mi kurpa na Señor. Mi ta anhelá di honrá e gran Kreador. Si lo mi skuchá na e bos di e Rei, Bina bo Señor, bo nací fiel sirbidor. Mi kier biba, mi ke biba, sano i felis, refleha Cristo den mi ser. Manera Daniel, meskos ku José, mi ke honra mi Señor i mi Rey. Un sirbidor fiel mi kier ta. Mi ke biba, mi ke biba, sano i felis, refleha Cristo den mi ser. Manera Daniel, meskos ku José, mi ke honra mi Señor i mi Rey. Un sirbidor fiel mi kier ta. Un bia mas, mi ke biba, mi ke biba. Sano i felis, refleha Cristo den mi ser. Manera Daniel, meskos ku José, Mi ke honra mi Señor i mi Rey. Un sirbidor fiel, mi kier ta un sirbidor fiel. Un sirbidor fiel, mi kier ta último bia sirbidor fiel. Un sirbidor fiel, mi kier ta. Laga nos sera nos wowonan pa nos bai den un palabra di orashon. Tata Santu, Tata di amor, Señor bon Dios, ku bo nòmber sea glorifiká. Tata Santu, awe mainta nos ta bini na bo trono di grasia. Tata, nos ke biba sano, nos ke biba felis, nos ke kuida nos kurpa. Nos ke ta fiel na bo, manera Daniel, manera Moises. Nos ke ta fiel na bo, o Señor Dios. Tata Santu, nos ke trese nos mentenan na bo trono di grasia. Promé ku nos sali i kompartí pafó, Tata Santu, nos mes a wòrdu konsientisá awe mainta ku nos tin ku kuida nos mentenan. Ta ta permití ku nos por distinguí loke ta bon i loke ta malu, pa tur lokualnan ku ta malu, pa nos alehá nan for di nos mente i nos no permití ku esakinan drenta den nos mente. Ta ta e ofrenda tambe ku a wòrdu tumá, nos ke pidi bo kuid'é i dirigié asina ku e por bendishon'é grandemente i lag'é yega na su kampo destino. Permití ku bo Spiritu Santu ta huntu ku nos awe meinta. Awe nos ta bai sali pa bai kompartí e bukinan, e bonchinan. Tata nos ke ta sigur ku bo ta bai ku nos. Bai nos dilanti, kuida pa nos den e kayanan di Kòrsou, den e bario di Montaña. Habri portanan, habri kurasonnan pa aseptá nan, pa aseptá nos i pa aseptá e bukinan aki. Pone e mannan kla pa tuma e bukinan, o Señor Dios. Tata, aunke tin solo, permití ku nos no sinti e solo, pero nos sinti e goso di por sali i hasi bo trabou, kompartí bo palabra ku ta den e bukinan aki ku e bario di Montaña. Bendishoná tur ku ta aki nan na nos tin mester di bo. Bai nos dilanti, ta abo a manda nos hiba e evangelio i nos ke hasi esei kontentu awe mainta. Tin esnan na kaminda tambe ku ta yegando apurá nan pasonan ku nan tambe por yega asina ku goso nos ta bai kompartí e buki Kon Kuida Nos Mente i Biba ku Speransa. Danki, o Señor Dios, pa tur lokual ku bo ta hasi pa nos. Laga bo Spiritu Santu keda ku nos. Nos ta pidi den e poderoso i maravioso nòmber di Kristu Hesus. Amen. Ora aki nos a yega na e momento ku nos tin ku bai sali pa repartá e bukinan. Di e forma ku nos ta bai ta, mi rumannan, nos tin ku forma grupo. Ma parti den e parti aki te den seis, seis, seis grupo. Pero kada un di nos a forma nos grupito pa nos por bai. Ya, aki riba nan riba e kachi aki, Mi tin para skibí e kamindanan ku kada persona, kada grupo lo a bai. Ya? Ke men forma bo grupito, bini dilanti, tuma bo karchita, anto e ora ei mi rumannan nos ta kla pa sali. Ya? E ta komprendibel? Pregunta? No? Un bia mas. E persona ku ya bo a forma un konekshon kuné bo sigui kuné. Ta p'esei ora ku nos tabata tuma buki, mi a bisa, No, mi ke bai serka e señora. E mes haña e gran konflikto, e mes haña invitashonnan ántes, e mes haña tur kos. Anto ora ku mi a yega serka dje, ora for e señora mira, bo ta mira kon su kara ya a man'é A smile kaba pasobra e sa ta ken. Anto ora ku mi a yega serka dje, mi a bis'el ku mi ta tin e buki p'e, mi a spliká henter ki dje buki i tambe e paki di e bonchi. Ora ku mi a kaba di dun'é, el a pensa un ratu, e di, Bo sa awor ki si mi tin gana di kuminsá bia misa ku bo? Mi di, Oké, gloria na Dios. M'a dun'é, m'a tuma su WhatsApp, m'a WhatsApp e. Mi m'a hoki nos tur dos tin un. Mi di, Señora kòrda bo, bo no tin ku ni kana bin. Yama mi, app mi, mi ta pasa wak bo, nos ta bin. Enton m'a splik'é tambe ku nos nos servisionan ta djadum, djasabra i djarason. Mi di kuné, pero nos tin un grupo tambe ku nos ta reuní tur djadumingu. Esei ta un grupo mas chikit ainda ku bo por ku bo ta familiarisá mas mas dushi den dje den e Palabra di Dios i orashon. E di ku mi, ah ok, tambe esei tambe tin. Mi di, si, esei tambe nos tin. Anto e ora esei a lanta mas interes den dje, pasobra mi ta kere el a manera e grupo chiki a manera kapt'é huntu ku e iglesia, pero e grupo chiki tambe a kapt'é. Anto mi ta sigui hasi orashon p'e. Un kos a di ku mi, yanüari tin ku bai Hulanda pa un par di tempu, pero e ke kuminsá. Danki pa e testimonio. Tin mas persona ku ke duna testimonio? Dies minüt nos a keda kuné. Bino Jacqueline, bin dilanti, bin. Ya, e trabou misionero ta un goso. Ami ku Jeff ku hermana Iris a bai. Anto Jeff ta stuur promé, do Jeff ta kore, nos a bisa para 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 para, e ta pasa bai nos ta bisa wak Jeff, ami tin ku stuur. So awor nos ta kore koriendo e ruta misionero, nos ta koriendo pa hasi trabou misionero. Esei m'a tuma, m'a drenta bo stuur weer, abo E sapato ki ta pisá, m'a kita e sapato pa mi stuur. Awor tin kaminda e ku ta ami mester ba, mi mester mester ba. E yau nos a yega pariba, kore asina aki ta tin un gai nos ta pas'é den kurá, mi di ku Jeff ba bai seka dje. Mi ku ruman Iris a keda, m'a keda, ey, di ku ruman Iris, nos ta kore no, nos ta wak portika e hende habrí, nos ta wak hende ku nos ta mira, pasobra awor ku ta kore kareda mishonero nos ta hasi. Tur hende ku nos mira tin ku haña un buki. Asina mi a yega para di nada no, ey, mi tabata baha pia pa Jose bini koe mas bisti sapato. Baha, mi di ku e señora bon dia, anto mi ni kier sa ku ta un hende ku mi sa mira tur mi ainda ora nos bai kana. E señora di, Bon dia, kon bai? Kon ta ku bo? Tur kos ta bon? Mi di ku ne, Si, tur kos ta bon. Masha dia mi mira señora. E di, No, masha dia mi mira bosnan. Mi di ta señora di meinta? E di, Di meinta? Ami sa mira bo meinta. E señora di misa aventista? Mi di ku ne, No. Mi konosé e señora di misa. Mi konosé señora, mi konosé un señora ku ta biba aki nana, ku ora nos ta kana meinta, e di ku mi no ta ami. Mi di ku ne, un señora ku mi sta duna prioridat, e di ku mi no ta ami. Mi di, señora, un ruman muhé ta sali den kaya aki for-nan, so e pasa e señora tambe. E di ku mi, No. Ami konosé bo na misa adventista, mi konosé bo ku bo sa ku bo ta mi sa ku bo ta adventista. Ami no konosé. Mi di kuné, Awel señora, awe nos a haña un konosementu nobo aki. Pasobra mi konosé bo, bo konosé mi, awel desde djawe nos konosé otro. Ata e buki aki señora ku nos a papia di salú di mente, e di bon, bon, bon. Anto e paki bonchi ku ta simbolisá señora ta kome bonchi, anto planta un par kuminda den kas. Den 2026 na nòmber di Iglesia Adventista Montaña. E di ku mi, Si, bon. Ey, mi ta bini e iglesia un bia. Mi di kuné, Amen! Den Stakamachiweg, tòg? Mi di kuné, Ey, nana nos ta. Nos ta warda bo. Anto kada un hende ku nos duna e buki ku nos bisa Salú Mental, nan ta bisa, Si, mi ta les'é. E hendenan ta konsiente ku nan mente Ta e kos di mas importante. Nos ta bai na un kas tambe, e e pasobra nos tambe a bai mesun ruta ma ku Efe Eirin ku nos ta bishita, anto pa Colombia ta kana den e ruta tambe. Anto tin un meneer makamba e no ta tuma buki, e no ta tuma nada. A bia ke m'a mir'é mi di, ai tur dia no mesun dia, mi laga mi babai. Ora m'a babai serka dje asina aki, el a para. E di ku mi, Si, e buki ta papia di mente. Ok, hopi bon. Mi ta bai les'ele. Ah, danki p'e bonchi. Ok, el a tuma e bonchi. Mi di, Hm, kos ta bon awe. Ta p'esei nos no tin ku tuma desishon pa niun hende. Nos no mester kansa di hendenan ku ta ninga òf no preokupá. E dia ta yega. ku nan ta tuma. Anto awe su dia a yega. Tabata un meinta bendishoná. Hermana Iris, bo ker a bisa algu? Kon bo a pasa e eksperensia awe meinta? Ami tabata gosa ari so. Bon tardi. Ora ku nos a bai ku ruman Jacqueline, nos a topa den kaya parti patras, Sint Joris, nos a topa un do manera dos makamba. Anto e ora nan nan a bira bai, despues mi a yama e su mas yòn, el a bin tuma e e buki serka mi. Nos no a duna e bonchi. Anto e ora nan, ora ku mi a dun'el e ta papia un tiki papiamentu, un tiki hulandes, anto e ora nan mi di kuné, Ku el a tuma e buki, el a habiel, el a kuminsá manera lesa. E di, No, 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 mi ta, mi ta komprondé. Ke mi un tiki papiamentu, un tiki hulandes. Anto ora mi a bedei ku ta di mentalmente pa pa mente, e di, Oké, oké, lo mi bai les'el pasobra pa mente, ke mente pa un pala ku ta bisa un palabra ku ta pa mente, l'e bai les'el pasobra Ku e ta e ta bon anto e ora e nannan el a e di ku mi si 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 mi ta bai lesele pero un tiki na papiamentu un tiki na hulandes e di mi ta bai sinta lesele pa mi komprondé e lokual ku e buki ta bisa. Kon hermana sinti hermana hasiendo e obra? Dushi tok? Aleluya. Ok, tin mas hende ku ker a duna e duna testimonio? Tin mas persona? Nos a keda ku sinku minüt. Man pa riba bin, bin bilanti Irene. Tin mas hende despues di Irene? Abby? Sí, rumannan, ami kier a konta di un persona ku nos a haña, un mucha hòmber. Ora nos a bai dun'é e buki, e di ku nos, Ama sali mi ku Ingrid, nos a kana masha dushi mes. E miner di ku nos, E buki aki, kua e buki aki? Ta di e miner, ta di e señora ku ke bai hiba korte pa motibu di e buki aki. Mi di, Kua esei? E di, Sí, un señora, no ta Testigo di Jehova boso ta? Un señora Testigo di Jehova ta bai hiba, ta bai hiba e buki aki korte. Mi di ku nan, No, nos ta Adventista, no ta Testigo di Jehova. Mi tambe a tene di e kaso ei sí, pero nos no. Nos ta stima hende. Ake bo faya, nos tin ku pordoná bo. Nos tin ku sigui lucha ku bo. Nos a di Iglesia Adventista di Stakamahachiweg dis ei trasnan. Nos a splik'é di e buki di mente e di hopi bon. Bèrdat, bo tin rason, mi ta bai les'é, mi ta bai les'é. Anto mi a bis'é e ora e por bishitá nos kualke ora. E di, No, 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 bishitá boso sí, esei sí mi no ta hasié, pasobra mi a yega di bai e misa i no tur rende na bachi. Anto ami ta sinti hopi kalor, mi no por ku kalor, dus mi no ta bin e misa ei. Ma bis'é, No, awor aki no mas. Awor ki hopi biata, esun ku ta prediká bo ta na bachi pa motibu di kalor, òf un dos, tres, e no ta tur hende tin na flus. Bin trankil. Bisti bo jeans ku bo flanè, bo bini. Mi a puntr'é su nòmber, el a mustra mi presis unda su kas ta. Anto mi a bis'é, Kòrda, mi ta kòrda ku ta Vernon, mi sa unda bo kas ta. Si bo no bini, mi ta bin buska bo bèk. El a primintí ku e ta bin. E testimonio. Abby, tin hende, tin mas hende ku ke duna testimonio despues di Abby? Nos a keda ku tres minuut. Mi ta kere bia aki ku Dios a Dios mes a prepara e hendenan. Anto el a kuminsá for di djabièrnè. Djabièrnè mi ta biniendo kas. M'a kòrda ku mi ta tin ku kumpra eis pa mi bin kuné na misa. Señor a para mi. Den su kurai ka para mi, saka man para mi. Mi di, den mi so mi di, ta ke pasa Señor? M'a bèk bin serka dje. El a kuminda mi. E Señor ta bisa mi ku mi awor mi tin ku kuminsá lesa Salmo, Salmo 90, Salmo 35, Salmo. Mi di bon, ta ke a pasa Señor aki? Anyhow, ora el a caba e papia haci tur su conan, den mi so mi di ya, mañana ta seca bo mi ta di. Ok, e cos ta bay straño, dicon? Mi tabata patras, ya tur hende a sali bay caba. Mi tin mi hendenan di custumber cu mi sa bay seca dje. Pero mi sa bon bon, Lilian ta bai sigur serka nan pasobra mi no ta huntu kuné. E otro un kos straño ta ku un ruman a yega serka mi e di ku mi, Awe mi ta bai ku bo. Nos ruman Boysie. Awe mi ta bai ku bo. Mi di, Bon. Ku a kuminsá bon. Mi di, Mi no por bai aki banda nan, pasobra tur e rumannan a plama aki banda nan kaba. Mi ta bai djaya banda. E promé kas ku nos haña tabatin un señora ku mener. Mi a grita bon dia, mi a para mi outo, mi a pasa e otro banda pa mi ku e buki ku e bonchi, i a e señora ta na e porta kaba. Mi a papia kuné, anto e di ku mi, pero e no ta biba kinan, ta su tata ta biba kinan. Mi di, No ta nada, nos tin buki pa señora tambe. Mi a dun'é tambe un buki. Despues nos a sali djei, nos a sigui bai, mi a mira un mener sintá den su barkon. Mi no a mira ta ken. Mi a para, mi di ku boy si nos tin ku bai, pasobra e ta sintá einan ke mester ta wardando nos. Mi a bèk. Bira e banda ku e buki, ya e meneer ta pará na e porta kaba. Pero tabata un persona ku mi ku mi konosé, pero mi no ta sa ke ta biba einan. Anyhow, nos a papia, papia masha dushi me. Ok, mi a pasa dilanti misa Montaña. Ta tin un meneer sintá bou e palu. Mi a pas'é bai. Mi di, Boy si, pero e meneer ei tin un koran den man, ke mester tin koran den man, e por lesa e buki tambe. So bai lora asina aki, bira bin bek. Loke a ta dok hende ta sinta be palu. I no sa di unda e otro a bini, pero el a, no ta, nan tabata dos. Nos a keda papia masha hopi mes. Anto un di e meneernan tabata esun ku su kas a kima poko dia ei. Den Simai, su kas a kima den montaña aki. E di ku mi ku Dios a skap'ele. Dios a skap'ele. Anto fe ora el a mira mi bafa e outo, e di, Bendishon. Ke men nan ta mene hende a papia ku nan kaba ku nos ta bini, pero e kos ta straño, pero ta Dios ta tras ini. Nos a keda papia, mi a bis'é, bo tin gradisi Dios ku Dios a skapa bo di e kandela. Ku tur eseinan e di si tur dia, awe djawe padilanti, e ta gradisí Dios tur dia. E otro mucha hòmber tambe, e ta tin su kos den man, pero ta mene ku ta e ta papia ku mi. E ta papia di Dios ku mi so. Mi a bisa nan, Dios bendishoná bosan, lesa e buki, bosan lo haña bon probecho for di dje. Pero e sobranan mi no por a duna bonchi. Mene eseinan tabata tin un mester di e bonchi, pasobra mi di, e di ku mi, ora esei ta kome bonchi anto lesa e buki, pero bonchi a kaba. Di lastu rende ku nos a bai serka dje, nos a pasa bai te pariba, kuminsamentu di Stakamachi wèg. Ta tin un meneer ku mi konosé, pero e no konosé mi. Tur dia mi ta pasa pité, m'a ba bai serka dje. E di ku mi, m'a bisa ku e buki ta papia di salud kese nan. E di ku mi ku djamas e tin ku bai hasi un tèst di salud. Mi di ku ora e ta kai nèt bon. So bo ta lesa e buki, anto bo ta wak kiko ta kiko, bo ta kompará wak kiko ta kiko. Tokante di bo salud, keseinan, pasobra el a bai hasi tèks un bia kaba, pero parse ku e tèks no a sali bon, anto e tin ku bolbe bai hasi e tèks trobe. Pero loke ku mi a saka afó ta ku hendenan a wòrdu prepará promé ku nos a yega. Anto ta Dios so por hasi esei. Ku Dios por bendishoná e personanan aki ku un dia ku nan tambe por ta huntu ku nos. Amen. Ok, tin mas hende ku no ke bai ku nan testimonio kas? Ok. Kòrtik asina, nos di parti di Ministerio Infantil nos tambe bai ku e muchanan. Nos tabatin tres mucha, anto nos tres ku tres teacher a bai. Pa motivá e muchanan ku nan tambe tin ke bai den obra misionero, no? Pero loke mi por bisa ta ku tur hende ku nos ta duna buki a tuma e felis. No ta tin niun hende ku a bisa ta ta seka nos zür, pasobra si ora un mucha duna un buki ta otro fior hende grandi. Un hende grandi bo por rechasá, pero un mucha si, niun hende a tuma e buki pa ta bisa rabiá, niun hende. Anto esun ku mi ta kòrda ta, ku ami ta kòrda, su mi ta kòrda, mi a bo Ever e si ta ku nan riba bo, ami no. E un hende ku mi ta kòrda mi a duna dos meneer kontratista ku ta bezi na un kas, anto. M'a bis'é ku e buki ta papia di mente, anto ku e úniko hende ku por yuda nos ku nos mente ta e di ku mi poko a poko, Kristu Hesus. Mi di kuné, Amèn, bo tene kaba. Kòrda lesa e buki. Dus, mi a sinti satisfakshon, mi tambe a hasi parti di e trabou huntu ku e muchanan. E muchanan ta yen yen smak nan ta. Mi ke sa ku bo bai tur siman, mi nan ta bai. Yeñis, ma e tres muchanan aki a hasi bon trabou. Anto Judeska, tur outo ku a para, nos ta pa, Judeska ta para na tur hende ku a pasa den kaminda di haña buki. Dus, mi a bai ku sinku mes personal pa mi, mi ka sa sesenta na parti. Dus, Dios bendiciona kada persona ku a risibi e buki. E fruta ta despues nos ta mir'é. Amen, amen, amen. Tin mas persona ku kere duna? Pasobra nos ta bai sera tjin wende mas. Tjin wende mas. Mi ta mira un man ta hasi kos, no? Bon, e ora ei nos ta ban sera. Mi rumannan, mi ke yama danki na tur hende, tur hende ku a partisipá. Mi ke kuminsá for di n'e programa te n'e momentunan aki ku nos ta bai sera. Mi kere yama danki pa e partisipashon. Danki, mi rumannan. Kada biaha ku nos sali bai ku un di e bukinan aki, mi rumannan, kòrda ku e kos aki ta un simia e ta. E bukinan, kada un buki ku nos ta bai grita un simia nos ta planta. Nos no sa tambe koko ora bo hinka un simia den tera i bo no sa ta ki dia e ta sali, asina tambe ta ku e bukinan. Ku ora ku nos duna un hende un di e bukinan aki mi rumannan e ta bai planta pero nos no sa e dia ni e ora ki ora e trabou ta wòrdu hasi pasobra esei ta e trabou di e Spiritu Santu. Úniko kos ku nos tin ku hasi ta hinka e den e tera. Duna e hende den su man. Laga sobrá den man di Señor. Pero, importante ta, mi rumannan, e kontaktonan ku nos a haña pa nos por keda ku nan. E ta importante. Pasobra si nos no forma amistat ku un hende, mi rumannan, bon pa bai. Bon? E, e, e no ta bai. Ta bon pa bo sa sikiera hende su nòmber pa otro un bia ku bo por yam'é, Ey, señora tal. Ta bèrdat? Señora Airin òf señora Iris, a señora kende, asina. Bon, laga nos ban resa pa nos por termina ku e parti aki. Lanta para? Si? Si? Bon. Ok, laga nos lanta para pa nos bai den orashon. Bai resa. Nos Tata ku ta na shelu, Señor ku bo nòmber sea santifiká, honrá i gloriá awe meinta. Awe meinta, Señor, nos no tin boka di gradisí bo kon bo por a usa nos kada un manera abo ke i kon bo a prepará tur esnan pa nos por a yega i entregá bo mensahe ku gratitut. Danki pa loke ku abo a hasi i loke ku bo ta bai hasi. I danki pa permití nos tabata tin e salud nesesario, Señor, pa por a bai hasi bo trabou. Bendishoná e trabou, Señor, ku nos kada un hasi meinta na bo manera i permití ku e simianan ku a wòrdu plantá por kai den bon tera meskos ku simia ka kai den bon tera i duna fruta pa tur eternidat. Bendishoná kada pia ku a bai i permití, o Señor, ku nos por ta sigui i ta misioneronan disponibel, Tata, pa bai hasi e trabou ku Abo a asigná pa kada un di nos. Keda ku nos, kompañá nos, duna nos di Bo Spiritu Santu, Señor, i permití, Señor, ku si Bo no bini ainda ku nos por bolbe reuní huntu pa sigui alabá Bo den spiritu i bèrdat, i bai ku nos manera nos ta bai nos distinto kasnan, ta nos orashon pidí huntu ku pordon di piká den nòmber di Hesus. Amèn. Amèn. Ok mi rumannan danki. Kòrda tin un chek di juice pafó mi rumannan. Esnan ku ke.